Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Maestro Official. Kali ini saya bersama Mas Faisal di sini. Oke. Kita akan mereview senapan. 2 unit senapan. Dari siapa, Mas? Ini yang bocap Jawa, ini pesanan Mas Junaidi dari Sulawesi Selatan. Oke. Dan yang ini Mas Abdullah dari Sulawesi Tengah. Oke, siap. Langsung saja. Speknya, Mas, kalau boleh tahu. Untuk speknya ini laras baja OD13 Ya. Ini pakai serombong OD19 ya. Untuk lebih lengkapnya spesifikasinya bisa cek di pojok sini ya. Nanti kita kasih linknya. Oke, siap. Yang satunya? Oke. Yang satunya ini sama ya, tapi tidak memakai serombong. Ini laras baja OD13, tabung kuningan OD25, gejluk DWP. Bisa gejluk, bisa PCP. Oke, siap. Ini spek lengkapnya sama ya, di pojok sini ya. Oke, langsung saja kita tes. Kita memakai mimis Samyang ya. Oh ya, mimisnya SY18 OI. Oke, langsung saja. Ini satu senapan 2 kali tes dengan target di depan. Bentar ya, saya mau zoom. Target di depan, jarak kurang lebih 30 meter. Nanti saya akan zoom di bagian pojok. Nanti zoom lebih jelasnya. Saya hitung 1, 2, 3. Oke, tepat sasaran. Kita lakukan tes untuk yang kedua kalinya. Ini senapan bocap Jawa ini. Oke, saya hitung 1, 2, 3. Oke, kena ya. Oke, kita lanjut. pesanan Mas Abdullah. Kita uji Kali 4. Kita uji. Ini tetap untuk ujinya 2 kali. Targetnya masih ada di depan, jarak kurang lebih 30 meter. Oke, saya shoot ke arah Mas Faisal saja. Nanti saya akan taruh di bagian kiri. Oke, saya hitung 1, 2, 3. Oke, Miss, kita ulang lagi. Oke, saya hitung 1, 2, 3. Oke. Oke, maaf tadi ada angin yang kencang ya. Ini anginnya masih kencang. Saya jeda dulu tadi untuk recordnya. Bentar. Kalau anginnya udah agak reda, saya akan melanjutkan tes yang kedua untuk senapan ini. Oke, saya hitung 1, 2, 3. Oke, itu tadi tesnya. sekian ya untuk tes uji akurasinya sudah senapan ini. Oke, sekian. Kembali jumpa lagi di konten berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.